Kakabsat kang gagayem, here I am again. I just finished my course, Bachelor of Science in Community Quarantine, Major in Social Distancing. Pabusuyan dakman amang danggay kaday ti sunata amang manggagyo. Nagkauna sa niwang ngamnapnuan ti romantiko. Tabareng laeng tumawak ni tantian anagken lindo daytoy puso at tinagtagibik tinabayag nga aldaw ken tiyempo. Kadagiti makamam mo kanyak kasmay sa apagayam. Mabalin ako nayo ni Randy Ursulum na rabaw ti naiisuman. Kang runaan na, nalaing nga agaramid iti pagkakatawa. Ngamdiyo ng amo, agsangsangit daytoy puso kong kaungkan. Kapu kadagiti paspasamak, nga ginggana kadagitoy ket burburtya, nga saan kupulos maawatan. Wan na apges ken nasanaang, dagiti pasadas nga innak naglasatan. Gapwanan ti kinaulpit ken kinaranggas iti lugar nga innak dimbaklan. Damdamageg iti bagik apay asyak tinakay batugan. Tanabutog ken kusilap manipod kasipngetan. Nagsyaat ket kumano adda annak ti pannakabalin. Tapnon adda annak iti bileg amang duprak iti mangliweng-liweng nga angin. Nganggasat kun santiman ti matungtung pa ken maibabayan. Tamanipod pan nakayanak ko, awanan nakon iti kawes ken lampin. Sapsapulek dagiti inbilang ko agagayin. Taapay awan mangged ko manipod kadakwada asayang gusen. Ta iti innak panagtaray-taray awan tumulong indakon buybuyaan. Wano simurot damutan kadagiti bulseg ken naging tutulan. Wan siyak ni Randy Ursulum nainaw iti arasaas ti parbangon. Numan pay napaidaman daytoy numo iti gasat ken bendisyon. Ikarsarigatak ti agbalin nga ehemplo kadagiti sumarsaruno nga henerasyon. Sakbayak a pumakada, amok nga iruray mo, itinayon na. Tangamin hang kanayrwam, nga awan iti mangneg mo kanyak, amabalin nga mangipan ken ka iti panagkatawa. Ngamin dayto ni Randy Ursulum, bulbultit, kunada, ngamin napno iti istorya. Kakakaok intaragtag ni kawitan, apagapaman ni upa innan sinarigsigan. In mamagna iti daga, sana nagpapasan. Sinipit na ni upa ti makabibinag adunggo, sang kapirit at apingar ni upa ket timubo. Apagapaman nga nagpigirger ti napalalo, gaput ganas utog anakaro. Idinanggan ni tatang angkwan daytoy daniw nga nakin patangatang. Kuna na kanya Randy Ursulum agparbeng kaman. Han mo ka din pamindwaan dayta daniw nga inkaim palailang. Taamangan ditoy allakapan aduti agputik ababbalasan. Kadagiti pabbalasang nga dumdumngeg isimandakman. Tapnon inton kawilak ni bakit ko iti sardam. Mamatim kayman wunuhaan, da kayo tinak pagimatsinan. Iti tuyang iti paggaapaan tayo nga ayuda, pangaasim Pilipino-Pilipinas agparbengga. Agkay-kaysatay kumanga agkararag iti namarswa, tapnon maunas metten ti parikot tayo, a virus a corona. Kadagiti agtuturay iti gobyerno, agpanunod kayo. Noan niya kadi iti rumbeng, isu ti aramidin mo. Taday ito'y ket responsibilidad tayo, iti tao, ken iti Diyos Apo. Kadagiti saan nga naikan iti ayuda, agpanunod ka. Haan mo kadi nga ibagbaga, nga dayta apundo ket inda imbulsa. Sumursurot dalaeng iti proseso nga inyet nag iti gobyerno.
Sapay kumata dayto adani kiting kayo maliwliwaan, kang runaan, ngain kayo ang malawlawagan. Ulitag no anyaman iti dani ngain nakinsawang, awan pinlersonalan, din naniwan lang. Unada nga rod, kaday tay Facebook anabasak, uray naklaag pagkaak. Ikaw ay pinag-fill up, pero anong saklap, hindi ka nakatanggap. Parang isa lang na pelikula. Pinagtagpo, ngunit hindi pinagtadhana. Uray ka no kwalipikado ka. Nuhang kamot nga kwalipikado, kadagiti nak agilis-lista. Hala, agpakada akon, dahil ito'y ni Randy Ursulong, Istorya Bulbultip, ti Ili Galakapan.